Uas nyob zoo nawb cov kwv tij neej tsa suav qhov dlawg, zoo sab uas hnub no ces peb moog nrog cov tug kwv tij nyob rau tim lub zog Loov Hav noj tshoob nawb. Hnub no ces nwg tug ntxhais ho rau moog yuav ib tug txiv, yog cov yuav ib tug yawg na, yuav ib tug yawg Tuam Pav no na. Peb tug kwv tij no ces yog Moob, tab nwg ho rau moog yuav ib tug yawg Suav uas yog lub dân tộc Tuam Pav no na, yog xeem Tuam Pav no na. Ces ntawm peb tug kwv tij no, kws peb tug muam no ces kuj moog ua hauj lwm dleb dleb nyob rau nram nroog, ces kuj moog tham tau ib tug Tuam Pav ces nwg ho rau moog yuav. Es hnub no peb cov kwv tij sawv dawg ho rau moog nrug nwg noj tshoob, ces peb moog saib ib ntsis cov Tuam Pav ntawd lawv tuaj txais tshoob, xaus tshoob ntawm lawv kev cai saib yog li cas nawb. Txoj kev no ces tab tom moog pem yim kwv tij hu ua tij laug Vwg no na. Txoj kev no pem ces lawv kuj ua tau zoo heev na. Hnub no yog hnub 20 xyaa na, 20 xyaa lub 4 hli 2021 na. Txoj kev no kuj ncig toj heev kawg nkaus. Ib plag xwb moog txug pem na, tiam sis kuv yuav thaij uas peb moog noj nqaj haus cawv nyob rau pem zog kws pem tus tij laug lub tsev na. Uas txoj kev no ces lawv kuj luam txhais pob zeb tag lawm hab, ces kuj zoo zoo moog na. Tab yog ib chim ho lug qaug cawv no ces ho rau mab mam lug na. Tsam ho rau muaj tub ceev xwm tas tsheb hab. Hnub no ces kuv hab kuv ib tug txiv ntxawm ib moog xwb na. Tab yog cov txiv ntxawm ces lawv ho rau ua ntej lawm kuv ua qab na. Moog txug pem lawv lub zog lawm na, txog lub zog uas tuaj nram qaab lawm. Ib plag kuv yuav moog thaij uas peb Moob noj tshoob haus cawv. Ntawm no ces kuj tsis yog peb ua ib rooj tshoob luj luj na, ib rooj tshoob yau yau xwb, vim yog nyob rau lub sij hawm no los maj maj moog ua laj ua teb ua dlaag ua num lawm hab, ces kuv tsis npaj tsis tau ib pluag luj kws noj tshoob na. No ces peb ua ib pluag mov rau txiv tuam meej koob txiv lwm meej koob, nam tais yawm txwv puj cuag yawm cuag sib paub los yog paub tas yog kwv tij neej tsa, yug tug ntxhais yog rau moog yuav txiv los yog rau moog yuav yawg lawm xwb na. Yog muaj, yog kws peb ua ib rooj tshoob luj luj ces yuav tsum hu tuaj neeg coob coob, tab sis nyob rau lub sij hawm no los yim tij laug no los nws puav leej qhov muab cov tub tij tsa tsaa lub neej hab es kuj tsis tau npaj tau ces kuj ua ib pluag mov no. Peb cov kwv tij neej tsa suav dlawg tuaj noj tuaj pab sib txhawb nqa tuaj rau ntawm nws tus ntxhais kuv ua neej, ib nqag nto ntuj kuv nqag nto ntsis nawb. Uas nyob rau xob mam nyim no ces uas tseem peb Moob los kuj moog yuav Suav, Suav los kuj yuav Moob ib sia na. Kuj tsis thooj ua ib yam yav ua ntej uas cov Moob laug, Moob ces yuav tsum yuav Moob xwb, ho Suav ces yuav tsum yuav Suav. Nyob rau lub sij hawm no ces leej twg tseem yuav cas yuav, kav chawj tsuas yog muaj peev xwm xwb na. Tam sim no ces moog yuav txog lawm, ces kuv yuav thaij peb ua nqaj no. Nej suav dlawg nrog saib na, tam sim no ces tab tom ua nqaj, ci nqaj na, tab tom ua nqaj hau nqaj yam twg ib plag ces peb mam li rua, mam rua thaij cov peb noj mov li rau suav dlawg tau saib. Ub, chim no ces tav su hab na, tshav ntuj kub kawg. tso cov kwv tij rau pem ib ntsis ntawm peb rau Koj mus los zeb, zeb mam tuaj hais kuv no, koj mus kiag. Tab koj twb tsis hais kuv ne. Ne me nyuam tias, tsis yog ne, kuv laj paub hab. Ua cas pw ua luaj ne, luag rub os. Muab thaub me ntsis. Laj, kho no kuv kho. Laj, laj, kho, kho, kho no. Tsis kho twg os. Tsum koj pem no. Tsum koj no, tsum koj no. Tab mas, tab mas, tsum no tsis tau laib, tsum no tsis tau laib. Tej tus twb laib ntau, tej tus laib tsis laib, puas tshaj. Txiv neej mas puav leej zoo nraug ib yam xwb.